Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр! 2016 сыл Хаҥалас улууһугар Тыгын сылынан биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн Хаҥалас улууһун кииннэммит библиотекаларын ситимин проегынан Яковлев Василий Семенович Далан Дыгын Дархан диэн айымньытын ааҕыы бара турар. Бу проекпыт сыала-соруга диэн киэҥ араҥаны ааҕыыга тардыы, биһиги олорон ааспыт историческай личностьпыт Тыгын туһунан кини олоҕун-дьаһаҕын үөрэтии буолар. Манна биһиги олунньу ыйтан саҕалаан Кытыл Дьоро нэһилиэгиттэн саҕалаан устан кэлэн иһэбит. Бу проекка нэһилиэк олохтоохторо кыттыһаннар, бэйэлэригэр туһалааҕы билэннэр-көрөннөр кыттыһыахтарын сөп. Айылгылаах налыы сыһыылардаах, аҥаат-муҥаат алаастардаах, Амма-Таатта тардыылаах, адаар хайа эккиннээх, адырҕаннаах сүүрүктээх, Аллан өрүс балыстаах, бөлүөһэр бөдөҥ долгуннаах, бүөрэмньи бүтэй тоҕойдордоох, бүтэй Бүлүү бүүрүктээх, таас дьааҥы дьайыҥнаах, муустаах булуҥ муннуктаах, үс үллэр үөстээх, үлүскэннээх сүүрүктээх, өҥ быйаҥ тыыннаах улуу эбэ барахсан үйэ-саас тухары үрүлүйэ сүүрэ сыттаҕа. Ол улуу өрүс орто дугуй тардыытыгар, урукку дьыллар уорҕаларыгар, быдан дьыллар мындааларыгар үс үтүө өҥ быйаҥ толооттор, үс аҕас балыс курдук аатыран-аарыгыран айыллыбыттар эбит. Иэйэхсит ийэ хотун эйэҕэс тыына илэ-бөдө эрсэҥнээбит итии сылаас эккиннээх, илгэлээх эркээнини эбэ хотун диэн. Эҥээттэ эҥсиллэр иэнэ кэмнэммэтэх эҥсилгэннээх эҥсиэлэ эбэ хотун диэн. Уонна ити икки доҕоттолооттор икки ардыларыгар тунааран, унааран, нэлэһэйэн, тэлгэнэн сыттаҕа эбээт, дьоллоох Туймаада дьоһун хонуута. Хайдахтаах дайды хайҕаллааҕа эбитэй диэн харахтаатахха, туох дойду туйгуна диэн тускулаатахха, хоҕуруу өттүнэн сырҕан иһэ кыыл сыылан киирэн сымарыттан сытарын курдук сымара таас хайа сыҥаһалаах эбит. Үс курдаах моҕол ураһа дьэрэкээн ойуулаах диэлин тэлэйэн, аан бастаан муус маҥан таҥастаах, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, сиэллээх чороон тутуурдаах аҕыс арылы маҕан кыталык кыргыттар хаҥас ураһаттан доҕолдьуһан тахсаннар түөрт атахтаах түөлбэ хаан түһүлгэ хаҥас өттүгэр кэккэлии туруммуттар. Онтон тойон кыыл куорсуна нуоҕайдаах бэргэһэлээх, ыыс араҕас түнэ таҥастаах, чороон айах тутуурдаах тоҕус субан туруйа уолаттар уҥа ураһаттан доролдуһан тахсаннар түөрт атахтаах түөлбэ хаан түһүлгэ уҥа өттүгэр сэлэлии туруммуттар. Ол кэнниттэн Орто дойду улуу ойууна буолан сураҕарбыт Одун хаантан оҥоруулаах Одуну ойуун битииһит уолаттар, кыргыттар ортолоругар киирэн, аас маҕан баттаҕын саннын байаатыгар диэри түһэрэн, үс саарба билэлээх салбаҕайдаах сарыы сонун нэлэккэйдэнэн, тойон кыыл түүтэ нуоҕайдаах күөх көҕүлдьүөр бэргэһэтин кэтэҕэр анньан, киис тыһа үтүлүгүн уоһунан таһааран, тыстаах баттахтаах сырҕан Бастаан тиийиэхтээх дьоно малдьаҕардар, кэпсэтиэх диэтэххэ ыарахан майгылаах уола хааннар этилэр. Хаҥалас ууһун эмиэ биир кырдьаҕаһа Малдьаҕар оҕонньор биэс уолаттарынаан бииргэ Тойон Арыыга сайылаан олороллоро. Иккис уоллара Соккор Дуурай Бүлүүгэ тахсан батымына, аҥар хараҕын тэһэ ыттаран ол иэһин иэс курдук ирдээннэр, эчэйиитин толугар Бүлүүттэн киһинэн-сүөһүнэн төлөбүр бөҕөтүн куттараннар эҥин улаханнык байан-тотон олороллоро. Малдьаҕар оҕонньор уолаттара саастарын сиппиттэрин кэннэ тус-туһунан сирдэргэ олохтотолообута, ол охсуһуута-этиһиитэ суох ааспатаҕа. Улахан уол Кэлтээки сабыйа, эдэр эрдэҕинэ охсуһан, атаҕын илиитин тоһутан инньэ диэн аатырбыта. Аҕатын этиитинэн инилэрин ыйыллыбыт сирдэри түҥэтэлээн олохтуу сырыттаҕына, инитэ Соккор Дуурай саҥалаах буолбут. Биэс малдьаҕардар сайын куруутун түмсэн олорор сирдэригэр Тойон Арыыга аҕаларын Моҕол ураһатын таһыгар Туймаада баһылыгын тэһиинин тутан, дэри-дэпси ууран, диэл аһан, бэрт ытыктабыллаахтык көрсүбүттэрэ. Киллэрэн ураһа иһигэр сөрүүн сиргэ бастыҥ көҕүл олоххо олоппуттара. Ыраах айантан, куйаас күнтэн көхсө көймөһүннэҕэ буолуо диэн сөрүүн чөчөгөй аҕалбыттара, симиин кымыһынан айах туппуттара. Уонна өтөрүнэн өҥөйбөтөх мааны ыалдьыттарын тылын-өһүн истээри, тоҕо кэлбитин билээри, ураһа олохторугар биэс уол биэс тэҥкэ тиит курдук лиҥкинэһэн, аҕаларын таһыгар кэккэлэһэ олорон кэбиспиттэрэ. Туймаада аҕа баһылыга түнэ сонун нэлэкэйдэнэн, нуоҕайдаах чомпой бэргэһэтин устан, кыл дэйбиирин ууран баран, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй харахтарынан дьиэлээхтэри болҕомтолоохтук эргиччи көрүтэлээбитэ. Байбаллыбыт модьу таҕа быһыылаах бар дьаҕыл атын үрдүгэр утуктаабыт барылыы күтүрдүү нүксүччү туттан, Бороҕон дьүччү дьонун баһылыга Лөкөй тойон бастаан баран, саҥата суох хоннохтоох соҕустук сиэллэрин испитэ. Кини кэнниттэн бороҕоттор, дүпсүттэр, байаҕантайдар аргыстаһан, уйгу тунах ыһыаҕар Туймаада үүнүүлээх толоонугар ыытыллан, тотон-туолан, сынньанан, хамсыахтарын, хаамыахтарын баҕарбыт аттарынан түргэн силинэн астарбыттара. Иннигэр утуу-субуу арыллан тэлгэнэр дьэрэкээн айылҕа барахсан талба көрүҥэ, бииртэн биир сирдэр кэрэ көстүүлэрэ Лөкөй тойон мунчаарбыт санаатын манньыппатахтара. Кини киэҥ кэтит көхсүгэр киирбит сибиэһэккээһини даҕаны аралдьыппатахтана, кини санаата ыраах, инники туһунан этэ. Туймаада аҕа баһылыгар Дыгын Дархаҥҥа соруйан күөнчү быраҕан холуон үһү саба тардынан кини сыыһа гынна дуу? Сааһын тухары кими да утары көрдөрбөккө сабардыырга санаммыт уулуу уус аҕа баһылыга аата барбыкка холуннаҕа уонна өтөрүнэн өспүт өс саас тутуннаҕа. Мэҥэ сирэ барахсан былыр-былыргыттан аатырал сураҕырар, киһи-сүөһү көнньүнэн үөскүүр дойдута. Боло бүкүүлэкээн харыстаах сытыы быһаҕынан түөрт илии халыҥ хаһатын кытта бииргэ буспут сылгы ойоҕоһун элийэ быһан тэлэккэлии олорон саҥарбыта. Кырдьык оннук, быйан төҥүлгэ кинини бигэргэппитэ. Билигин ол түөрт киһиттэн төрөөбүт дьон түөрт аҕа уустарын төрүттээн олордохпут. Килтэй сиэнэ Орулаа Талгый уола буох диэхсиннээх табаҕынан, Чэлгиэннээх Бойуола бытыҥы алаастарынан, Куоллара үрэҕинэн тарҕанан олороллор. Мэҥнээх Мэлдьэхси уолаттара босхоҥ борукал, Бутука Дьааҥы эһэлээх арыынан, Туруйалааҕынан, Бэрдьигэстээҕинэн, Хорообутунан, Дьуудьугуйа үрэҕинэн, Баатара оҕонньор кэҥэс эмээхсинниин, уолаттара Кустах Боотурдуун, Мүкэс Бөҕөлүүн Өргөннөөх Лэбийэ Көрдүгэн Турдуун диэн сирдэринэн, Тиэрэ Күөлэс диэн үрэхтэринэн, оттон биһиги Нөндөй Нөндөл ойуун удьуордара бу эбэ тула баар балыктаах Нуораҕана Матта күөллэргэ эбэлэринэн олордохпут. Күтүөт Мамыт баай аҕатынаан Көдөгөр оҕонньордуун кэлиитигэр сыҥаах хоҥнорор кэпсэтиигэ 12 боһомо сүөһүнү манньа аҕалбыта. Балачча уһун соҥноһуу, түһэрсии кэнниттэн син сөптөөх түмүккэ кэлбиттэрэ. Мамык кийиити бэйэтэ сүгүннэрэн, дойдутугар Хатырҕан алааска илдьэр гына быһаарбыттара. Ол онно кини сулуута боһомо сүөһү тоҕус тоҕуһа буоллун диэн сөбүлэспиттэрэ. Ол иһигэр курума, сыҥаах хоҥнорор, кыыс көрдүүр кэһии, хоонньоһор кэһии, биһирэм кэһии киирэллэрэ. Оттон кыыс энньэтигэр түөрт мөҥүрүк сүөһүнү кылына биэриэхтээҕэ, биир мөҥүрүк 12 төбөҕө тэҥнэһэрэ. Итилэри таһынан иһит кэһиитэ, сыарҕа кэһиитэ, төргүү кэһиитэ, улаҕа хаалар кэһии, сэмсэ диэн хардарыта ылсыахтаахтара, бэссиэхтээхтэрэ, түҥүрдэргэ ходоҕойдорго урууга мустубут дьоҥҥо түҥэтиллиэхтээх, аһатыллыахтаах этэ. Төрөөбүт төрүт дойдутуттан сириттэн аан алаһатыттан бар дьонуттан арахсар күнүгэр сүктэр кыыс мииммит атын тэһииниттэн тутан чороонноох, ытарҕалаах тойон сэргэтин күнү батыһа үс төгүл эргийэ хаамтара сылдьан абаҕата Одуну ойуун бэйэтин алгыһын алҕаабыта. Бар дьаҕыл атын миинэн кэргэнин Унаалдьыйа хотону кытта Марҕа баай бастаан испиттэрэ. Кинилэр кэннилэриттэн күтүөт оҕо, сүктэр кыыс, онтон түҥүрдэр, хоноҕойдор, икки баай уруутугар ыҥырыллыбыт дьон сүүнэ аттаахтар ойуу хатыҥтан тахсан хоту ытык хайа кэтэҕинэн Мардьай аартыгынан Хатырҕан алааһы туһаайан айаннатан хотоппуттара. Сыарҕалаах уолаттар хайыы-үйэҕэ. Дьон туруоҕун иннинэ эрдэ тиийиит энньэтин үүрэн, малын-салын илдьэ барбыттара ырааппыт этэ. Кыыс сирэйин киис аҥнахха кистээбиттэрэ, бэдэр кытыылаах киис үтүлүгэ кэтэрдибиттэрэ. Кийиит атаҕар кыһыл, хара, күөх кыбытыылаах, билэлээх, тумустаах, кэтит быалаах, көмүс симэхтээх саары этэрбэһи дьоруччу аспыттара. Эгэй туллук миинэр атын тэрилэ даҕаны олус баай киэргэллээх этэ. Үүт кэрэ ат оройугар чопчулааҕа, сэҥэйэтин анныгар алтан аарыктааҕа, Хабарҕа симэхтээҕэ, түөрт атаҕар бөҕөхтөөҕө, алтан хоҥсуоччулаах, көмүс сирэйдээх, үрдүк ыҥыырдааҕа, оҕуруоннан ойууламмыт кыһыл хара, күөх кытыылаах кычымнааҕа, самыы сабыылааҕа, тимир уостуганнаах, симэхтээх үүннээҕэ, көмүстээх оҕуруолаах, өҥнөөх кэтит түүнэ тэһииннээҕэ. Кийиити сүгүннэрэ сүүһүнэн аттаах түҥүр ходоҕой барсыахтааҕа. Урааҥха сахаларга тойон ууһа буолан күөнтээбит, Хаҥаласта бээлээхтэр үтүө ааттарын, үрдүк сурахтарын түһэн биэрбит хомолтолоох сырыы кэнниттэн Дыгын Дархан Бороҕон Дьуотту сиригэр ыар ыалдьыт, нүһэр хоноһо буола тахсар гына дьэ дьиҥнээхтии ылсан оҥостон барбыта. Киһи быһыылаах сиэрдээх кэпсэтии түбэл түн хааһах аҕа баһылыктарын чөй оройдоругар тиийбэтэ биллибитэ. Собус-соҕотох суол хаалбыта. Туймаада баһылыга кыргыһыыга миинэр кыһыл буулууратын ыҥыырдаатаҕына эрэ табыллар буолбута. Энчи биир санааҕа кэллэххэ, хайыта тыытар, муннарар, тэннэрэр, атын санаалартан тэйдэххэ, инникитин барыта дьэҥкэ, далга туһаайыллыбыт чопчу быыралыы, судургу буолара. Туймаада баһылыгын дьаһаныыта, санаата, дьулуура барыта биир суолга түмүллүбүтэ. Суох, туох иһин күнү дьоллоох Туймаада тойоно Дыгын Дархан дэммитэй? Туох иһин харса буурай санаалаах Хаҥалас улуу ууһун баһылыга аатырбытай? Туох иһин сааһын тухары аллаах ат үрдүттэн түспэккэ, устата-туората кэмнэммэт киэҥ Саха сирин уһаты-туора сыыйбытай? Суох, хайаатар даҕаны муҥур үйэтигэр саллар сааһыгар биирдэ түллэн бэйэтэ баарын урааҥхай сахалар уон улуу уустарын 44 түбэлэригэр биллэриэхтээх. Дуолан атыыр оҕус буолан айаатыахтаах, сүөл атыыра буолан кистиэхтээх, сүҥ дьаҥха сүҥкэн дьааһын саҥатын саха тыллаахха иһитиннэриэхтээх. Ол оччоҕуна эрэ урааҥхай сахалар былыр-былыр олоҥхо кэрдииһин саҕанааҕылыы биир айыы хаан аймаҕар биир иллээх кэргэннии модун илгэ түмсүөхтээхтэр. Дьэ оччоҕо кинилэри таһыттан ханнык даҕаны хамсык тыала тыалыран хотутуо суохтаах. Модун ил кинилэргэ өлбөт-сүппэт дугда-хахха буолуохтаах. Аҕатын мунньан дархан саҕаттан саҕыллыбыт кыым Туймаада баһылыгын көхсүн иһигэр сүдү уот буолан күлүбүрүү умайбыта, быһаарыылаах санаалар киирбиттэрэ. Былыр-былыргыттан уруй-аймах уустук, ииччэх-бааччах сыһыаннара урааҥхай сахалар улуу уустарыгар улахан суолтаны ылара. Дэлэҕэ даҕаны үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрөппүт Эллэй Боотур икки омоҕой баай икки ыкса чугас уруулуу, кылынныы күтүөттүү аатырыахтара дуо? 44 түүллэр түбэлэринэн уһаан-тэнийэн олорор урааҥхай сахалар уон улуу уустара ол иһин биир удьуор харалы этилэр. Ол гынан баран, сыллар-хонуктар, үйэлэр-сахтар уу сүүрүгүнүү сууккуллан ааһан истэхтэрин аайы аймахтыы сыһыаннар үүдээһиннэри үрэллэн, улуу уустар улам тэйсэн, Дыгын Дархан саҕана букатын тус-туһунан баран, кинилэри эмиэ биир сомоҕо улуу илгэ түмэр кыһалга тирээбитэ. Туймаада баһылыга Олонуоха уруу аймах буолууну урукку умнуллан эрэр удумаҕатын хатыылаан сөргүтэн баҕарбыта, кини бастаан Эллэй тымырдарын, сыдьааннарын бииргэ түмэргэ санаммыта. Тойон ууһа Хаҥаластарга, кырдьык, ол кыаллыбата, кини аҕата Мунньан Дархан муспутунуу кини тылыттан тахсан уһаты-туора хаамар кыахтара да, баҕалара да суох этэ. Күүстээх-уохтаах, хорсун-хоодуот боотур уустарын Болугур Буххаат уола, Боло Күүлэкээҥҥэ Боруку Моллоон диэн төбөт төрөөн үөскээн, атыйахтаах уу курдук аймаабыта. Ол киһийдэххэ быйаҥ төҥүлгү ойуун кырыыһа тиийэн, отуора алдьанан, олоҕо огдолуйан, киһи сиэриттэн майгытыттан ааһан, Абааһы тириитин бүрүнэн Үс Бүлүү түгэҕэр түспүт сурахтааҕа. Онно эмиэ батымына дуолан элэк тутан эрэр дииллэр. Оттон Чакы Боотур уолаттара ат күһэҥэй, атыыр өндөк, сарыла дьаадьай киһиэхэ сатаан көмөлөспөт күөл балыктара. Тыгын Дархан Эллэй Боотуртан төрүттээх Нам оҕонньор сыдьаана Көтөгөр оҕонньор уолунан Мамык баайы кытта уруурҕаспытыттан улаханнык санаата астынан олороро. Намнар эмиэ өрүс бэтэрээ эҥэригэр Эркээни хочотугар Хаҥаластары кытары ыкса ыаллыы олороллоро. Үгүс киһилээх-сүөһүлээх, баай-талым олохтоох этилэр. Өлөр-хаалар күҥҥэ сүүс-сүүстэриттэн өйөһүөхтэрэ турдаҕа. Аны Бахсыгыр оҕонньор туһунан санаабыта, бука, кинилэр Өймөкөөнтөн киирэллэрэ чугаһаатаҕа. Киһи ыытан билсэргэ уолдьастаҕа. Байаҕантайдар Бороҕооннору кытары киирсэр түгэннэригэр Хаҥаластар даҕаны баар буолуохтара. Хор, дьэ ити киһи тыла, Одуну ойуун Тыгыны тэптэрэн биэрбитэ. Сиэним, үйэ-саас тухары саха тыллаахха тойон буоларга Одуну хаантан оҥоһуулаах, Чыҥыс хаантан ыйаахтаах Хаҥаластарга эрэ баар. Суон модун санааҕын хаһан баҕарар хайгыы истэбин, күтүр, сөпкө этэҕин. Илин тыаҕа, кырдьык, эйигин утары көрүөх айыылаах уус суох. Мин ол иһин кинилэри мэлдьитин күөнүм аннынан саныыбын. Ол санаан олохтоох, Одуну ойуун ньиччи-хоччу кэпсэтэрдии оҥостон олоҕор дьиппинийэн ылбыта. Биһи урааҥхай сахалар бу 44 түллэр түөлбэлэринэн олохсуйан олорор улуу уустар барылара даҕаны биир эттэн-хаантан, бары биир тымыртан-сыдьаантан тыллан тахсыбыт дьоммут. Эллэй Боотур улахан уола Экин Абаҕаттан биһиги хаҥаластар үөскээбиппит. Дьоллоох Туймаада барахсан дьогдьойор саала буолан туругурбут, Тойон Тумул уҥа хонноҕор баҕарахха отордоон баран, хаар түһүүтэ Тыгын Дархан аны Тойон Тумул хаҥас өттүгэр баар кыстыгар Ытык Күөлгэ тахсара. Бу манна уонтан тахса унаар буруолаах балаҕаттартан түмэн дьайаан түннүктэрдээх, суорба хаан оһохтоох баһылык тойон бадьыр балаҕана ала-чуо бэлиэ этэ. Урааннаах уһун кыһын устата тойон олохсуйар ордуута Туймаада дьонун олоҕун эргийэр киинэ бөҕө чүөччэрэ буолара. Урааҥхай сахалар тумус дьонноро, хаҥаластар баһылыктара Ытык Күөлү мээнэҕэ талыахтара дуо? Кинилэр бастаан утаа Эркээни эбэ хотун хочотугар уһаан-тэнийэн испиттэрэ, Эллэй уолаттара, Тыгын өбүгэлэрэ бары да онно олохсуйан олорбуттара. Арай кини аҕата Мунньан Дархан Туймаада баай хонуутугар ымсыыран, көһөн, икки улуу толооттор Эркээни уонна Туймаада быыстарыгар Куллатыга олохсуйбута. Оттон Тыгын борбуйун көтөҕөөт, аҕатыттан арахсан Туймаада эбэ хотун дьоллоох күөнүн дьөлө көрөн, бу дойдуларга Ытык Күөлү кыстык гынан Баҕарахха отордонон, Саргылаах Сайсарыга күннээх Күөрээйигэ сайылаан олохсуйан барбыта. Бу манна улуу өрүс кэтит үөһэ Хатыыстаах арыытыгар кэлэн анньыллара. Саас аайы уулар хочото өлгөм үүнүүлээҕэ. Балаҕанын көрдө турар хаҥас өттүгэр Дорҕоон Уус уһана сылдьара. Балтыһыт Балтаанай таһырдьа мас мастыыра, үөрэнэр уолаттар босхо, дьапыкы, кырааһын дьиэлэригэр барбыт этилэр. Бары сэптэн, сэбиргэлтэн, барытыттан кураахтаах саа оҥоруута ордук уустук, эҥиирдээх буолара. Дорҕоон истэрин былаһын тухары Бахсы уустарын ордук үчүгэйдик кураахтаах сааны оҥорор киһи баара иһиллибэт. Саха сирин үрдүнэн кинилэр ох саалара тэбиитинэн, бөҕөтүнэн аатырар. Кинилэр түҥ былыргы өбүгэлэр оҥорор кистэлэҥнэрин илдьэ сылдьаллар диэн этэллэр. Хаҥалас кырдьаҕас ууһа Дьабырыкы кинилэртэн үөрэммитэ эбитэ үһү. Онтон мэҥэлэртэн кинини үчүгэй тэбиилээх ох сааны сатыыра буолуо дии санаабат Дорҕоон Уус. Кинини ох сааны оҥорорго Дьабырыкы бэйэтэ үөрэппитэ. Дорҕоон Ньурбачаан көрдөһүүтүнэн кини улахан уолугар Быркынааҕа кураахтаах ох саа оҥорор уонна иһигэр уол Бодьархайдаах сэби. Чараас туос ураһа таһыгар уоллаах аҕа кэпсэтиитин истэн турбут Ньырбачаан Тыгын ыар-нүһэр саҥатыттан этэ саласпыта. Кинини кыра эрдэҕиттэн Бүлүүттэн тутан аҕалбыт ыйыллаҕас хааннаах, аҕыйах саҥалаах аҕа баһылыгыттан кыыс олус диэн толло улааппыта. Атаҕын төбөтүнэн үктэнэн, үөмэн кэлээт, Ньырбачаан ураһа иһигэр дьылыс гыммыта. Аҕатын кытта кытаанах кэпсэтииттэн долгуйбут кэрэмэс ойуулаах, дьарҕаалаах араҕас түҥэ сонун нэлэкэйдэнэн ураһа иһигэр төттөрү-таары хаама сылдьара. Ньырбачааны көрөөт, сабыстыбыт сири тута сырдыы түспүтэ. Аҕаҥ кытта кыыһырыстын дуу? Наар бэйэтин этиитин сырытыннарыан баҕарар. Ити Чылайыылаах бөдьөкө курдук, мин оннук сылдьыам суоҕа, эбээт, диэбитэ Кэрэмэс. Онтон өртөн иһигэр илдьэ сылдьар санаатын таһыгар таһаарбыта. Мин аҕабынаан аны атырдьах маһыныы арахсабыт, тус-туһунан санаалаах сылдьан, хайа бииргэ тапсан олоруохпутуй? Арахса олон ханна барыаххыный? Ньырбачаан курус гына түспүтэ. Мин буутум этэ буста, ситим этэ сит, сиһим этэ ситтэ, Кыра эрдэхпиттэн таптаан оонньуур сирбэр Чочур Мырааҥҥа тахсан балаҕан туттуом уонна онно олоруом. Эн миэхэ тахса сылдьыан дуо, Ньырбачаан? Уол омуннаах саҥатыгар кыыс тугу даҕаны хоруйдаабакка Былыыр-былыр сир-халлаан киэбин-киэлитин кэйбэлдьиппит улуу уот кыргыс кэмигэр үс улуу бодоҕо туустара кыһыл эти кыламмытынан кырбастыыр, чэгиэн эти энэлийбитинэн сэймэктиир кыа-хаап эмсэхтээх, субай хаан утахтаах, өлөр өлүү кылыһын оҥорбуттара үһү дииллэр. Ол уоттаах кыргыһыы бүппүтүгэр сэттээх, сэлээннээх, ол сэби аны ким да ылбатын, ким эмэ ыллаҕына эмиэ алдьархай тахсыа, иэдээн буолуо диэннэ харахтаах көрбөтүн, кулгаахтаах истибэтин диэн өҥөйдөр көстүбэтэх, үөгүлээттэр иһиллибэтэх үс чөркөчүөх төрдүгэр тимирдэн, кичэйэн кистээбиттэр сурахтааҕа. Ол өлөр өлүү кылыһын Улуу Кудаҥса чачыгыр таас ойуунунан ылларан орто дойдуга таһаартаран кыргыс өлүү үксээтэ, иэдээн алдьархай элбээтэ дэһэллэр дьон аймах. Сэрии сэбин оҥостор диэн сэттээх-сэлээннээх, аньыылаах-харалаах суол буолуохтаах. Дорҕоон Уус арай ол дьарыктан уурайдаҕына сатаныыһы. Ол гынан баран хайдах Туймаада баһылыгын Тыгын Дархан этиитин утары баран истибэккэ гынан чэчирээбит бу дойдуга баара биллибэт. Онуоха эбии сылгы ынах иитиммэт, наар уһанан эрэ иитиллэн олорор киһи бу дойду аҕа баһылыгын кытта бурайсан баран хайдах аһаан-таҥнан киһи хара буолуой, дорҕоон уус сэттээх-сэлээннээх сэрии сэбин оҥорторор киэр этинниэх баҕарбыта ол өр буоллаҕынан баран ону хайдах даҕаны олоххо киллэриэн билбэт этэ. Аҕа оҕотун буолан, туох алдьархайдаах ынырык быһыытай, булгуруйбат ыар нүһэр санаатай, Туймаада тойоно ол аата хахай хаанын хааннаммыта, Өксөкү үөһүн үөстэммитэ ырааппыт эбит дии. Иннигэр туруорбут соругун толорор иһин, оннооҕор төрөппүт оҕотун аһыммакка, толук уурбут буоллаҕына, оччоҕо туох айылаах кинини тохтотуой, ханнык күүс кини санаатын халбаратыай, эгэ, кини көмүс чыычаахтарын аһыныа, харыһыйыа үһү дуо? Дьэ, Ньырбачаан иһиттиҥ, мин аҕам Тыгын Дархан хааннаах дьайыытын. Салгыы иһит, аны мин тугу диирбин. Биһиги төрдүбүт, оҕустаах улуу хоро оҕонньор, эһэм Асхар, ийэм миэнэ Күннэй, кыргыһыы, өлүрсүү олус абааһы көрөллөрө. Оттон Кэрэмэс биһикки аҕабыт хааннаах сырыыларын эмиэ сөбүлээбэт этибит. Ол биһиэхэ удьуор хааммытыгар баара. Биһиги төрүттэрбит, хоролор, олоҕу таптал, үтүө-кэрэ быһыы, үрүҥ санаа тутан турар дии саныыллара. Аҕабыт Тыгын Дархан, урааҥхай сахалар улуу иллэрин тэрийэр уораҕайдаах охсуһуутугар үрүҥ тыынтан, үтүө санааттан киэр эттэммитэ. Ордук ийэм Күннэй өлүөҕүттэн, бэйэтин үтүө санаатыттан, кэрэ иэйиилэриттэн, алгыстаах айылгылаах сүрүттэн-кутуттан киэр эттэммитэ. Ол иһин Кэрэмэс биһикки. Үтүө, кэрэ, сырдык тыын буолан киниэхэ туорайдаһар эрэ этибит. Тыаһааны ити курдук ууга тааһы бырахпыттыы сүтэн хаалыыта Ньырбачаан уйулҕатын көтүппүтэ. Киниэхэ бачча тухары иһигэр иҥэн сылдьыбыт өбүгэлэрин тоҥ уустар биир сиргэ тэһийэн-тулуйан олорбот арыгас-кэлигэс үгэстэрин букатыннаахтык уһугуннарбыта. Ньырбачаан уонна Тыгын Дархан, ийэ уонна кыргыс икки ааспат-арахпат мөккүөрдэрэ түмүктэммитэ. Онно ким кими да кыайбатаҕа, кыргыс да тохтооботоҕо, ийэ да бэриммэтэҕэ, оҕолорун кыргыс хааннаах ытаһыттан халты харбатан күрэппитэ. Ньырбачааннаах суһал үлүгэрдик хомунаат Туймаадаттан кини төрөөбүт-үөскээбит сиригэр Бүтэй Бүлүү түгэҕэр түһэрдии оҥостон аттаммыттара. Бу сырыытыгар кини ханна да барарын-кэлэрин билбэт кус оҕотун курдук муммут туох да көмүскэлэ, харыстабыла суох быыкайкаан, собус-соҕотох, тулаайах кыысчаан буолбатах этэ. Кини билигин үс үтүөкэн уоллаах, кинини кытта бары эрийэ эрэйи кыһалҕаны бииргэ үллэстэргэ санаммыт доҕор-чаҕар дьонноох, үгүс үрүҥ сүүрүктээх, тугу гыныан, ханна барыан чопчу билэр хотун хаан дьахтар буолан, төрөөбүт дойдум туһа бу буоллаҕа диэн аат ааттаан, сурах сураан туруммута. Киниэхэ билигин суол хаан ийэни тобулар, айан аартыгын арыйар тоҥ уус дьорҕоот хаана уонна уһуну-киэни өйдүүр, кэскили кэлэри кэмниир урааҥхай саха уран өйө-санаата көмөлөһөрө. Тыгын Дархан тиэтэйэрэ, кини Амма эбэ хотуҥҥа киирэ сылдьыыта үөйбэтэх-ахтыбатах өттүттэн күүтүллүбэтэх айан этэ. Хата, Бөтүҥнэр аҕаһа баһылыктара ыллыктаах санаалаах, өйдөөх, үтүө киһи буолан ити айдаан намырыйдаҕа. Кини Бороҕон Дьуотту сиригэр аат ааттаан аны күһүн өрүс мууһа туруутун улуу добдурҕа саҕана тахсыахтааҕын улаханнык харгыстыахтаах этэ. Өс уота умулларга дылы гынна. Маһары тугунан эрэ кинилэргэ саҥа күтүөт буолбут мамыгы санаппыта. Тас көрүҥүнэн эбитэ дуу, эмис тала бэйэтинэн иҥнэҥнээн маадьылдьыйан хаабырынан дуу, биитэр номоҕон көссүө көрүҥүнэн эбитэ дуу. Өйдөөх дьон ханныгын даҕаны иһин санаалара биирдэр, ити Маһары инилэрин курдук ньүдьү балайдык өлөрсөр-охсуһар туһунан кэйиилии кэбэ турбакка, иирсээн-айдаан тириэрдэр содулун тобулу көрө охсон, тупса, элэһэ кэлбитин көр. Тыгын эмиэ ол туһугар бачча ыраах сиргэ айан айаннаан кэллэҕэ. Үчүгэй уонна куһаҕан, кырдьык уонна сымыйа, сырдык уонна хараҥа, олох уонна өлүү, үрүҥ тыын уонна хара дьай курдук утарыта турар өйдөбүллэр Бадаҕа, ону-маны эргитэн тириэрдэ саныыр дьоҥҥо биирдэр быһылаах, оннук даҕаны буолуохтаах. Тоҕо оччоҕо кини Бороҕон Дьуотту үтүөлэрин мааныларын бассаахтарын кытта сатаан биир тылы булбат. Туймаана Боһуҥҥа Тыгын Дархан тойон кыл куорсуна нуоҕайдаах үрдүк бэргэһэтин кэтэн, үүс кыл тириитэ өллүргэлээх, киис саарба киэргэллээх, ыстаммыт түнэ сонун ойуулаах киэргэллээх, көмүс курунан ыга тардынан курданан, көмүс сирэйдээх сымнаҕас ыҥыырыгар олорон боотурдарын оттотугар иһэрэ. Сырыы-айан бөҕөҕө үөрэммит суол-дьаҕыл сукумаҥан барахсан, көнө хонуулаах үрэх халдьаайытынан тыргыллар омоон суол устун иччитин санаатын чуо билэн уу дьооруонан дайара. Кини иннигэр сырыыны-айаны саҥа тэлэйэн эрэр эдэр бөтөстөр, кэнники айан аартыгын туолбахтаабыт аҕам саастаах боотурдар соччо-бачча сылпат, мөлтөөбүт күн уотугар тымныытык килбэҥнэһэр сэриилэрин сэбин сэбиргэлин, куйаахтарын таҥастарын кылырҕатан түргэн сэлиинэн астараллара. Аҕа баһылык таһыгар кини түрбүөннээх сырыыларыгар барытыгар арыалдьыт буолбут, кырабыт чанчыктаах тутук баатыр, ыар санааҕа баттаппыттыы нүксүччү туттан иһэрэ. Кини кэнниттэн саһаран баараҕатыйбыт бухатыыр киэбин туппут хотоҕой, чампырыктаах көмүскэтин анныттан туо-туох ханнык буоларын кыраҕытык кэтэһэрэ. Киэҥ нэлэмэн саха урааҥхайдар ууһаан-тэнийэн олорор сирдэрин алаастара, үрэхтэрэ, систэрэ, тыалара, тойон ууһа хаҥаластар бу арахсыспат үс тумус дьоннорун күлүктэрин үгүстүк көрдөхтөрө. Кинилэр кыргыһыыга миинэр кыһыл буолуур миҥэлэрэ уон улуу уустар алаастарын үгүстүк тэбистэхтэрэ. Урааҥхай сахалар ону-маны тумуһурдатар дьоннорун өйө-санаата биир буолуохтаах этэ. Күһүҥҥү хатыҥ сэбирдэҕин курдук ыһыллан хаалбакка. Маһары, эн этиигин өйдөөтүм, эбии сир былдьаһар туһунан санааҥ суох эбит. Миэхэ саҥа сир былдьаһар туһунан санаам уруккаттан да суоҕа. Туора дьон киэнигэр ымсыырыы диэн куһаҕан кэмэлдьи. Сиргэ ымсыы, харба буолуу куруутун даҕаны кыргыһыынан иирсээнинэн содулланар. Арай Амма эбэ быйаҥнаах ходуһаларын былдьасыһан бөтүҥнэр уонна наахаралар тохтообокко иирсэ-баасса олордуннар, арай бөтүҥнэр Кэннилэр биэс аҕаларын ууһун утары наахаралар алта аҕа алта аҕаларын ууһун утары туруордуннар, төһөлөөх хаан тохтуо этэй? Үрүҥ аар, үрүҥ аар тойон олох барахсан чэчирии сайыннын, үрүҥ илгэ үрэх курдук сүүрүгүрдүҥ диэбит алгыстаах айылгылаах Амма эбэ хотун курдук үтүөкээн дойдуга. Баастаах сылгыны суор тоҥсуйар. Эһиги бөтүҥнэр да наахаралар да атын уустар күөмчүлэригэр киирэн биэриэ этигит. Эһиги иирсибиккит түмүгэр атын үрэх дьоно, боотур уустар аны сиргит үтүөтүгэр олохсуйдахтара ити. Хайыы-үйэҕэ отум-маһым үлэтин бүтэрдим дии санаабыт, тугунан да суолталааҕынан бу күннэргэ дьарыктаммакка сылдьар Сатай тойон тумул аннынан ааһан иһэн, тоҕо эрэ хотой уйатын көрүөх санааҕа тэһэ астарбыта. Хаҥаластар биһиги таҥарабыт хомпоруун хотой миигин ытыктаабатаҕына кими ытыктыай? Икки кырдьаҕастар биһиги көрсүһүөхпүтүн сөп этэ дии санаат, Экиин абаҕан удьуора иҥнэн-толлон туруо дуо, Санаан баран саарыы барыа дуу, дьон ытыктаан, ырааҕынан тумнан ааһар тумулугар ыттыбытынан барбыта. Ол эрээри сатай санаабытын курдук буолбатаҕа. Киһи төбөтө туруору баҕайы тумулга алларааттан быган тахсарын кытта туруук таас төбөтүгэр тула күөдэл курдук ыһыллыбыт уҥуох түү быыһыгар баар уйаттан хотой тойон дабдакыс гына ойон тахсыбыта. Суос бэринэн икки дайбыыр дьаҕыл кынаттарын саратан, түүтүн туруоран хаардаах бугул курдук сарайа үллүбүтэ. Хараалаабыт аньыы курдук долуо хара тумсун аппаҥнатан, киһи куйахатыгар хатанар хатаннык чаҥырхаабыта. Ким даҕаны кэлэн, көй бараан чуумпу ордуутун уйгуурдубатах кыыла, ыҥырыллыбатах ыалдьыттан уйатын көҥүрдүү туттубута. Века и века величаво несет свои воды в ледовитую пучину Северного океана троерусельная, благодатная и щедрая Улу-Эбе, великая кормилица Лена-река, бабушка. Властно вбирает она в бурливую стремнину строптивую свою сестру Алдан, в чьи быстрые воды, стиснутые отвесными скалами, плавно вливаются две равнинные красавицы – Амга и Татта, и гордого брата Вилюя, угрюмо катящего горбатые мутные волны через чащобы и буреломы богатой черной тайги. В среднем течении этой великой реки простираются на сотни верст три плодородных долины, три сестры. Добронравная Эркяни госпожа, овеянная ласковым дыханием покровительницы рода человеческого Ехситиехотун, необъятная Энсели госпожа, чью баснословную ширь не окинуть и не измерить глазом, и между ними, раскинувшись привольно и ровно, возлежит счастливая Туймада госпожа. Гостям своим обратился Тыгын со следующей речью. «Достопочтимые старейшины и предводители десяти славных уусов, ешьте и пейте, жирного мяса и пенящего кумыса у меня предостаточно, чтобы отметить замужество дочери. Угощайтесь без стеснения. Пусть силачи тешат вас перетягиванием палки, а прыгуны прыжками. Пусть бегуны состязаются в резвости, а стрелки в меткости. Печали и скуку долой! Давайте веселиться и радоваться! «Уруй, повелителю великой Туймады!» – ответили ему приглашенные. «Да будет счастлива люноликая, любимая дочь Тыгына Арылыкуо Айталы! Да станет она доброй матерью большого семейства! Пусть потомки Айталы-Куо и Бетхара населят четыре ууса, породят десять уусов!» Зазвучали заздравные крики. На краю блестящей равнины счастливой Туймады высится обрывистый мыс. На мысу том есть орлиное гнездо. А кто не знает, что древнее божество рода Хангалас. Старцы уверяли, что орел имел обыкновение наведываться в долину Туймады в январе, чтобы под стук дятла в лесу очистить гнездо от снега. Окончательно повелитель пернатых прилетал в Туймаду ранней весной вместе с белыми снегирями. Восседая на темени священного мыса, называемого людьми Тайон-Тумус, что значит мыс господин. Орел оглядывал свои владения, и от его пристального пронзительного взора не укрывалось ничего. И вот здесь, у подножия мыса Тайон-Тумус, под покровительством божественной птицы покоилось древнейшее гнездо рода Хангалас, поселение Юстить, три лиственя. Как гласит предание, именно тут, у трех лиственниц, одиноким странником, высадясь на берег великий Обя, чудная природа ласкала взор и, и душу людей. И на одном из пригожих пригорков в такой уютной местности вздумал поселиться известный всем Сатай и даже начал строить для своих коров хатон. Узнав о намерении мужа, жена его Мутуя недовольно заметила, у нас все не как у людей. Весь честный народ к сенокосу готовится, а ты хатон строишь. Перед смертью Мунян завещал наладить мир. Но разве возможно это? Когда-то в незапамятном прошлом наши предки, живя в сердцевине страны Ютюкань, в степи Эрге, Эргене, на берегах реки Баргю, может быть и знали, что такое мирная жизнь. Но потом пришло время расприй и раздоров, и Уран и Сахар разметались по свету, будто жухлые листва, развеянные осенним ветром. Великие роды, унесенные вселенской смутой, оказались затем в долине Туймады, и, как стада скота, брошенные пастухами на произвол судьбы, разбрелись по дремучим урманам и лесным еланям. Его отец и он сам, Тыгын, всю свою жизнь посвятили тому, чтобы собрать и соединить их всех вместе. Итог долгой борьбы Муняна Дархана – единый хангаласский родовой союз, перед которым трепещут все уранхайские роды. Сам Тыгын 44 раза седлал своего краснобуланного боевого коня и совершал походы на Хангалас, Нам, Ботурус, Менге, Барагон, Амгу, Бютюнь, Вилюй, Кобяй, Байгантай, Баталы. И все-таки не смог наладить всеобщего мира. Виной тому ненамыслие и упрямство глав великих усов, подобно предводителю Барагона Легоев. Война и мир. А существует ли большее счастье, чем спокойная мирная жизнь в Срединном мире? Но утверждая мир, не можешь обойтись и без войны. Разве защитишь мирное бытие, не воюя? А в единой мирной семье, где все силы соединены в единый кулак, не бывает войн и разлада. Так что мир возникает из войны. В этом выводе конечный узел многолетних размышлений Тыгындархана. Не могут взять это в толк лишь родоначальники великих усов, недалекие людишки, лежмя лежа, гребущие под себя богатство.